damcahnak thawn minung hi hmuah in hip khawm ih a thu le hla thawn pawlkom aw in mah sunlawih thangṭhat theinak caan in petu kan Pathian sunglawi si ko seh. Amen. Tuizan ah lungawi zet minung kan hnih thum zet ih PNM lam lawngte gospel team in tuizan ah hmun dang ah khual an tlawng ih mipi lam Pathian in a um sunsun amah ngaina in le amah pan le beisei in in tuah hi kan lungawi zet ih tuizan ah thlacamnak thawn rak timtuahmi ka nei ih cumi Baibal bung cang ka siar hlan te ah tulaifang ih kan leilung tlun ih thil cang reromi ihsin pakhatte kan zatein kan ruah ding ka duhmi cu minung lamdan ah kan mangbang mak kan ti cio ko nain Baibal in caan neta ih thil thleng dingmi in sim cia thluhmi si. Natnak a karh ding, Matthai bung 24 lamah Timote kuat hnihnak bung 3 lam kan zoh asile thlarau lam khalah paam a tlung ding ih leilung tlunah kan hmel theih dah lomi a phunphun natsia buainak a rung suak ding. Cumi karlak ah kan tlangleng ih tu ah phei cun kan naih vivo si. Kan hmailam ah ziang ha um ti hi Pathian lawng in a theih ruangah thlarau lam dan ah tuizan ah thupi zet ih kan ruah dingmi cu kan keh le vor ih thlisia thanmi pakhatkhat kan parah rung thleng sehla Jesuh tong ding kan ralring maw ti hi tuizan ah thu kan suah dingmi si. Hi hmun hrekkhat ah cun tlawng inn tlan khar, biakinn an khawm ngam lo. Nuasum thu ah tuisun lam ih Malaysia ram sung thil thlengmi tla ka run rel ding ih cuvek tikcu caan ah nai zet ih kan zoh dingmi ka duhmi cu keh le vor ih thlisia hran ṭih ih mangbang ih kan um in kan nunnak ah ziang ṭhathnemnak in thlen lo nain kan parah pakhatkhat kan sungkua lakah himi hi rung thleng sehla minung lamdan ah siang aw lo cingin kan thlah awk ṭul ding dinhmun thleng ta sehla a mi thianghlim thihnak cu Pathian ih mithmuh ah a sunglawi tuk a timi hi kan ready maw ti hi tuizan ah thuhmaihruai ah thupi zet ih kan ruah dingah ka duh si. Leilung tlun a langte kan khualtlawnnak ram men a si. Ziangtivekin kan um a si khale kan suahsan ding. Cumi ah tulai kan kiangkap ih thlisia a hrangmi thawi pehpar aw in keh le vor ih mi kan vei kan seh rualrual in kanmai pumpak biakinn ah khawm ringring le Pathian hnaṭuannak lo ram sungah a tel ngahmi te Pathian tong dingin kan tiar aw maw, kan ready maw ti hi thuhmaihruai ah kan nun ih keh le vor ih thlisia in hran rero lai ah kan zoh awk dingah vun sim ta ka duh. Silen, tuizan kan ruah khawm dingmi Pathian ṭongkam siarnak kan nei ding. Saam 46nak, Saam 46nak, cang 1nak, cang 7nak le cang 11nak tiin ka run siar ding ih a tlangpi thu in Saam 46nak sungin tuizan ah Pathian thu kan ruat khawm ding ih kan thupi ah kan himnak cu Bawipa a si, a so len Bawipa cu kan himnak taktak a si ti kha tuizan caan ah kan thupi ding a si ding. Ka run siar ding. Saam 46 cang 1nak, Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Cang 7nak ah, Cungnungbik Bawipa cu kan hnenah a um. Jakob ih Pathian cu kan beunak lungpi a si. Khami cekci kha cang 11nak kan hmu sal ih, Cungnungbik Bawipa cu kan hnenah a um. Jakob ih Pathian cu kan beunak lungpi a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami tharin kan sungzate hrangah thluasuahnak pek seh. America ram hi leilung tlun ih a ram cangkang, a ram nuam bik, van kan thlen hlanah hin cun mikip in thlen kan caknak hmun a si. Amah lawngte cu America ram khal ih tui dinhmun kan zoh a si len a ralmuang lo nasa. Himnak timi leilung tlunah hin a um nawn lo ti sehla a sual lo. Taksa dan zawngin ei in le nuntu khuasaknak ah kan ṭhangso zet kan ti hmanah thlarau lam paam a si lo le minung ih kan kham thei lomi leilung tlun siatnak hi hmun kip ah thleng. America ram president lakah voi 44nak a ṭuantu Barack Obama khan Bible bung cang ngainak zet a nei ih, cumi cu tuzan ih himi kan ṭhum awknak ding Sam 46 hi si. Kan theih cio vekin 2001 September ni 11 ah khan Muslim terrorist Al-Qaeda khuai pawl in America ih sumdawnnak hmunpi World Trade Center kha tlawngkai ni hnih zinglam khuavan zawngte ah an rak ṭai ih, cutiin 2996 rori nikhat thil thu ah mi menmen si lo, mifim mithiam ruang America ram ah an thi ih, cumi ruangah America mipi cu an hrum an rak ih, nasa zet in tuisun ni tiang hi an nunnak ah tuarnak hma a um ta. Hriamhma a tuartu kha 25,000 rori khai ni ah an tling ih, cucu 2011 ah Memorial Service tiin hngilh lonak service ah Barack Obama in Pathian cu kan beunak le kan thazaang harsat caan ah sat lo ih in bawmtu a si timi Bible bung cang hmang khan a kekkuaimi le ruahsannak nei lo ih ninghang lungsia a ummi pawl hnemnak ah himi Bible bung cang a si. Khami si khan mi tampi in himi Bible bung cang hi Khristian sung lawngah si loin Khristian lo tiangin an rak thei, a rung lar phah. Kannih hrang khalah Sam 46 cang 1nak hi cu a lar khop mai. Cule hla ih kan sak lar zetmi cu Sam 46 cang 10nak si. Nan kan Falam version ah hin malte a dang deuh. Mirang ahcun, "Be still and know that I am God." Kan Falam Bible ahcun himi kan version ah hin a danglam deuh ih, cang 10nak kha himi kan Falam Bible ahcun amah in, "Nan do awknak cu bang thlang uh. Keimah hi Pathian ka si kha thei uh. Miphun hmuahhmuah tlunah bawi bik ka si ih leilung pumpi tlun khalah bawi bik ka si thotho," ti a ti. Version hrekkhat ahcun, "Dai tein um uhla Pathian ka si kha thei uh," tiah ngan a um. Himi hi kei khal in ka rak study le ka rak bih tuk hlan ahcun, khatawk ih dai tein um uhla keimah hi Pathian ka si ti kha thazaang laknak ding zawngin Pathian in a minung pawl a hnemnak zawngin a hleice in hla ah kan sak ṭheu, "Be still" ti kha. "Hide me now under your wing" timi kha hla lar zet a si. Amah lawngte cu von dih rero ta sehla khami kha Pathian minung pawl hnemnak ih ṭongmi a si lo. Pathian in a kaa rori in amah le a minung pawl a dodaltu pawl kha Pathian ka si thei uh ti cipcap ngam lo ding a haunak le kawknak si. Ka thinlung ah a rung lang ih, khai, voi hnih khat hla kan sak, hla kan phuah kan timi khal hi Pathian thu cu khat lamah si a lian ih, thil tampi zong in thlarau lamah thazaang kan la thei ko ih, a context von zoh cun himi hi Pathian minung pawl Pathian thazaang peknak si lo. Pathian a dodaltu le Pathian minung pawl a nautattu pawl Pathian in a ṭong ka suak rori dai tein um uh ti Pathian ih a hronak le Pathian ih a kawknak si cu. Keimah hi Pathian ka si, ziangkim tlunah ti a minung pawl a humnak ih Bawipa Pathian in a ral pawl lo le Pathian minung ral pawl kha a kawknak si. Himi hi a thusung kan zoh tikah cang 11nak le cang 7nak ah Jacob ih Pathian timi ṭongkam kan hmu ih, Cungnungbik Bawipa cu kan hnenah um, Jacob ih Pathian cu kan beunak lungpi a si. Ziang ruangah Jacob ih Pathian ti hi hmang si pei? Nan ruat dah maw? Mizo ah hin cun Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian ti pawl hla kan sak ṭheu ih, ziang ruangah hi tawkah Jacob ih Pathian ti hi, Jacob ih Pathian cu kan beunak tiah himi Bible bung cang kan run hmu. Kan theih vekin Jacob a u Esau si. A u a gum ih a nu thawn ṭangtlang tahratin a u ṭih ah cule a tlan, a tawi zawng ten thuanthu kan thei ṭheu. Asinain a va vahvaihnak ah thil tampi a tong ih a lung a leng, a um a har ih a kekkuai, a u a ngai ih a ram a ngai ih, inn lam pan a duh thlang, asinain a ṭih zet. A u ton ding a ṭih lawlaw. Curuangah a neihmi le a minung pawl thaw hman in feh tlang ngam loin a hmaiah rak fehtu le anih kha a nekhawr ah ti vekin kha a u ton ding kha a duh tuk ko nain a ṭih si, ziangahtile a sualnak kha a thei lo ding. Ka u ka bum, ka u hin i rak that ding maw? A ṭih tuk lawmmam, asinain a nunnak ah a tuahmi thei in sirnak tum tak a nei. A u hnen lam a pai, khualam pan a kir sal ih Pathian hnenah himdam te i thlenter a si ahhin cun, nangmah in thluasuahmi hmuahhmuah in ṭhenhra ṭhenkhat khal ka lo pe ding a ti. A nunnak ah Pathian lam hoi duhnak a si lo len thleng awk duhnak tak a nei. Himi hi Pathian kan nunnak a in hlan ṭheu. Cutin a ra ih ṭih zetin Jabok tiva a ra thleng thlang ih Jabok tiva ah zan khat cu amah lawngin a nufa pawl hmaiah a hei thlah tu ih zinglam ah ei that thei lo Pathian a ron buan ih zangval Pathian a buan. Khuavan zawng ah a thlah duh lo, i thlah aw, Pathian a ti, ka lo thlah lo ding, thaw in suah lo ah. Cuih ṭum ah khan Pathian in, minung siseh, Pathian na buan ih na neh ruangah a ti. Tuihsun ni ihsin na hmin ka lo thleng tiah hmin thar a pek ih, khai ṭum ihsin Pathian in a nunnak ah thleng awknak, Pathian in a nunnak ah a thuanthu sia pawl hmuahhmuah kha a mansak thluh ih, cutiin thuanthu thar a ngansak ih Israel pa Jacob a rung cang. Bible in Jacob Pathian a ti tikah hin misual bik, mi ṭha lo bik, mi bumtu, mi hrokhrawl khal, mi pakhat in beiseinak thawn kekua in Pathian a pan tikah cun Pathian in a thuanthu sia mit in zoh nawn loin thuanthu thar hmangin Pathian a pom ti hi Bible in a ngan tum duhnak san a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Cutiin Pathian in Jacob cu thuanthu thar a ngansak ih a netnak ah cun kan Pathian rori kha misual, bumtu, mi hrokhrawl, mi ṭha lo ih Pathian ti khal kha a ning a sak lo ih tuihsun ni ah nangmah le keimah khal ziangvek dinhmun sia in kan thuanthu a rak um zo khal a si len nunnak ah Bawipa hiti ngai cun ka ṭha thiam lo ding. Nangmah hnenah ka tlung lut a si ti ih Pathian pan ih Pathian hnen ih kirtu cu kan Pathian Bawipa ti kan kawh hi Pathian a ningzak lo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cutiin Saam 46 hi a ngantu pawl hi Korah ih fapa pawl an si. Ziangvek thu thawi pehpar aw in ti si len himi hi davawknak field kan ti ding, davawknak hmunpi. A dunglam thu kan zoh si le, davawknak hmunpi ralram ah si. Biakinn sung a si lo len, hmun pakhat khat ih aircon nuam, aircon dai nuam zet ih caan lak a si lo himi ral davawknak hmun ih thil cangmi thu a si. Cumi ah Asap ih fale pawl in uar zet ih leuh le leuh ih an timi cu Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Fiang takin an tarlanmi cu kan himnak hi, kan cahnak hi kanmah ah a si lo, Pathian ah a si ti hi an ṭhumawknak le an thazaang laknak a si. Voi tampi cu minung lamah ṭuanvo kan neihmi a um ko. Cumi cu daithlan a theih lo. Minung lamah kan tuah tengteng dingmi a um ko. Amah lawngte cu minung lam ih kan tuah dingmi kan tuah tengteng cing khal hin Pathian humhimnak tel lo cun kan leilung tlun hi a him taktak lo. Tufang ih thil cangmi kan zoh a si len, hi natsia kan ti men ding, COVID-19 tla hi lian le farah a buai lo lo. Miphun khal a buaipi lem lo. Ziang ram khal a hmaisong lo. Curuangah si, a hleice takin Pathian minung pawl hman an thla a phang a si ahcun Pathian minung lo cun hmu tlaknak an ṭih deuh himi hi an ṭih lawlaw si, an khuh si. Asinain cuti vekin leilung tlun a hnin a khurh rero lai ah Saam 118, cang 4, cang 5, cang 6 kan zoh si len, ka harsat lai ah Saam cangantu in Bawipa ka ko ih amah in in let a ti. Cule ka harsatnak sungin i runsuak. Milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Harsatnak, buainak sungah hin Pathian minung pawl cun himnak taktak hi kanmah i ralrin maw, kanmah i thil ti theinak maw, kan fimnak, kan thiamnak ah si loin kan thumawknak Pathian a si ti hi an rak hmu fiang i hnangam tein buainak lakah so an thiam si. Tuisun tlailam nazi 3 cekci ah khan Malaysia hin COVID-19 hi tuisun ah minung 190 in a thar in an kai. Ka lo ṭhihṭhaih si lo aw. Thuhla ka update. Mizan sun kha Malaysia record ah 41 an si a tam bik. Tuisun kha a hleice in Muslim pawl i an tonkhawm awknak, an thlacamnak hmunah minung 1000 lai an pumkhawmnak ah khan ram dangdang ihsin kha a rak tel an um i cumi hmunah tlailam nazi 3 cekci ah khan 190 in an kai ve ti. Tuah hin Malaysia hin 428 hi nathrik kaitu hi an um. Cule hi nathrik thu thawi pehpar aw in thli lakah hin nazi 3 a nung thei. Cuihsin kan taksa parah hiti cibai awk le ziangziang maw kan kut i a rak um a si le khun kha nazi 3 in 4 tiang kha nung thei. Curuangah minung lamdan i ralrinnak ah si lawlaw seh cu cibai awk lo khal kha kan ti cio tla kha a ṭha men thei. Ziangahtile kannih hi kan polite maw, nannih hnakin pasa kan si deuh ho, kei tla hi mi polite pawl ka si ve cu. Dam teu ahcun mi ton i mi in cibai hmaisatnak in mi cibai hmaisa pawl ka si. Asinain hmun hrekkhat ah kanmah Falam mi lala hmanah tu kha, ziang kha lo le kan zate hrangah kanmah mi kan va cibai duh seh hmanah mi rak cibai duh lo thei toto. Curuangah cibai awk lo te duh le tivek te tla in maw si, nih sa lo si la. A ṭha men ding tin ka ruat. Cule kan cibai awk lo ruang khan kha midang pi in ruat cuang lo si la, kan dinhmun a chin ding ruang a si. Ziangahtile kut ah pakhat khat a rak um seh, nazi 3 4 sung kha a nung thei. Amah lawngte cu ke i cibai awk kha cu ka ti len cuang lo. Lu i hiti hon ti le hon nih san aw. Cuvek tete ralrinnak ding hrangah. Culen himi hi hnipuan ah, kan hnipuan ah himi kha a rak um a si len, nazi 8 in 9 sung tiang um thei. Cun tohkham a si lo le zanthing thir a si lo mi ah khan nazi 22 sung tiang a nung, nazi 22 sung tiang a nung thei. Cule thir a simi le plastic a daimi ahcun nazi 72 tiang a nung thei. Hiti von ruah cu zo saw luat ding. Motor le to lo theih lo, Grab le to lo theih lo. A dai ah le himi cu a cak deuhdeuh ti si. Mi pakhat a ṭum cia i nang na vung to cia. Kei ka vung to cia. Maw, nazi 22 lai rak nung thei a si ahcun, nikhat ah a hmaisa bik rak to kha rak kai sehla, a neta bik to tiang ka dai ding ti rak si. Ka von rel duhmi ka lo ṭhihṭhaih si loin, minung lamdan ah kutkhawh siseh, ziangtinkim kan tuah ding nain, kan himnak taktak hi cu kanmah lamah si lo. Kan himnak taktak le himnak taktak in pe theitu cu kan himnak lungpi a simi Pathian a si. Cumi kha Pathian fale pawl in kan theih ding ka duh. Cuti ka rel tikah sim duhmi ka nei. Matthai bung 10 cang 29 in 31 siseh, Luk bung 12 cang 6 kan zoh tikah, dungthluntu 12 pawl kha kan Bawipa in leilung tlunah mission hnaṭuan a thlah suak thlang. Cutikah a thucahmi lakah uluk zet a cahmi cu, minung a that thei i nan thlarau a siatsuah thei lotu va ṭih lo. Asinain nan thlarau tiang hremhmun i a thlak theitu Pathian va ṭih uh a ti. Cumi ah tahṭhimnak a von simmi cu sunṭam, paisapia sen a ti. Paisapia sen pakhat in sunṭam pahnih a lei thei a ti. Cumi kha Matthai bung 10 cang 29. Luk bung 12 cang 6nak ah cun pia khat in sunṭam, pia khat khan anmai ram, anmai san paisa in sunṭam panga a lei thei. Cumi kha si tikah, aw, pia hnih sawn in si, pia hnih in sunṭam panga lei thei. Pia pakhat khan pahnih. Curuangah two in one, three in one kan ti vek deuh si kei cu. Cumi a run rel vivonak ah kan Bawipa in nan samphang khal pakhat khal hrelh loin siar a si ko i, cui sunṭam man a nei lo zet hman a ti. Pa ih remtipinak tel loin leilung ah a tla lo. Luk bung 12 cang 6nak ah cun cui sunṭam pakhat khal Pathian a hngilh lo a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi a rel duhnak san cu a dungthluntu pawl kha nan va fehnak, nan va thlennak kipah Pathian siar lo ṭih ding a um lo. Natnak thu ah maw, minung ah maw, ṭih ding ngaingai le nan zoh ringring dingmi cu Pathian lawng a si. A dang ṭih ding pakhat hmanh a um lo. Ziang ruangah maw? Nan nunnak thawi pehpar uh ahcun sunṭam tampi nakin nan mal a khung sawn i, sunṭam a man mal bik hmanh Bawipa ih thu loin a tla lo, Bawipa nan hngilh lo a si ahcun nannih cu a thisen nunnak leimin si, nan man khung tuk in ti si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu tuizan ah a thar in thazaang kan lak dingah ka duh. Cule maw Pathian hi a mak tuk lawmam. Rak ning siang hram hau la. Suahlannak cabu hi ka ṭheh thei hrih lo, ka ṭheh zik zuar co than kei. Midang khal, midang cu thleng hla deuh tla nan um men ding, kei tu hi tuikum sungah suahlannak ka thleng fang. Nikhat ah bung tampi ka siar thei lo. Caan dang kum dang muahmuah ka siarnak hnakin Pathian in hremnak ci hra Egypt mi pawl hnen ih a hrem ṭum ih Goshen hmun ih Israel mi pawl zianghman tuah maw an tong lo khin. Kei ka nunnak ah hin confidence timi ralṭhatnak hi in pe tuk lawmam. A duh a si ahcun a thawng a sawm keh le vawr ah hin tu pheng pheng khal sehla Pathian ih kan himnak ah a tawk tuk ih a fiang a si. Ngaingai te ti le Bible sung ih ngan khum le ummi pawl khi tuisun ih kan ṭhumawknak dingah Pathian kan rinsan thiam theinak dingin Pathian in simmi a ko, thuanthu menmen si hlah ko. 2018 April ni 18 le ni 19 kha a rei tuk hrih lo so ko, 2018. Iran le Israel hi buainak an tong ringring. Iran hin Israel hi nuai cibit a tum ringring, asinain tuisun ni tiang Pathian cu a minung pawl lam ih a ṭan ringring ruangah tuisun ni tiang an nung. Tuisun ni tiang an siatsuah thei lo. April ni 18 le ni 19 khami ah khan Iran pawl in Israel pawl kha a thuk tein kah parh thluh ih cimit ko in tuah an tum ih, asinain mak em em mai cu Pathian in khuavan zawngah an cang man hlanah thil pahnih a run thlah. A pakhatnak ah sandstorm a ti ih, phusingpi kan ti ding maw? Kannih lam ah hin kan hmu dah lem lo ih, movie kan hmuh ti lo khi cu. Phusingpi a khaw ti khaw lo, khaw hi ti hmuh thei lo, thim kher. Khami kha Pathian in Israel lam him piar piar sin Iran lam ah khan a khat ih khat thluh lo in a run thlah ih, cumi rual in ling nasa takin a hnin ciamco. Cutiin Pathian in a minung pawl kha Bible thuanthu sung kan hmuh lawng si loin tunaite tuisan rori khalah hin a hum lai a si. Curuangah Sam cangantu khal hin Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si a ti. Kan himnak hmun, kan relhnak hmun a si. Kan mailam cahnak, kan mailam thiamnak, kan mailam neihnak a si lo. Pathian a ti. Harsat caan ah cat lo in bawmtu a si. Curuangah zianghman kan ṭih lo ding a ti. Ralṭha zetin kan um ding, ralṭha zetin kan dung peh ding, ziangah maw? Kan himnak hi kanmah a si lo, kan himnak hi Bawipa a si. Cat lo ih in bawmtu kan lam ih ṭang Pathian, cungnung bik kan hnen ih a umtu kha kan himnak a si ti hi an fiang a si. Curuangah hitin an ti, leilungpi a hnin ṭheh ih tipi thuanthum thuk sungah tlangsang pawl an cim ṭheh ih tifinriat pawl tilet thal in an huk ih tlang pawl an hnin an cim hmanah kan ṭih lo ding. Hla cu sa a nuam ding nain a ngaingai in hi vek kan parah thleng ta seh, kan bang te. A nasa zet so ko. An rinsannak kha Bawipa hnenah an ruahsannak, an ṭhumnak hi leilungpi a hnin ṭheh. Linghnin. Tipi Cumi tuan thum sungah tlangsau pawl an cim ṭheh ti rup rero ri kan mit hmuah kan hmuh bantawk cu tsunami khi si ko. Japan tsunami tu le tu a um leuhleuh, Philippines ah khin a um leuhleuh ve. Pathian zaangfahnak zarah kannih tla cun kan tong lem lo. Himi hi von siar men cu a ol nain a ngaingai tein ti len mi tampi cu Pathian kan nei kan ti ko nain, Pathian kan zum kan ti ko nain, kan nunnak taktak ah hin Pathian rinsannak kan nei lo si pei maw ti khi voi tampi ka ruat ṭheu. A hi harsatnak pawl tla cu kan hrang a rapthlak tuk. Leilungpi a hnin, tipi thuan thum, tifinriat pawl, tilet tho ti pawl tla cu a va tum tuk kannih cu. Kan keh le vor ih thlisia malte hrang hmanah kan khur nei si lo sawm. Kan zumnak hi khuitawk kan rel. Kan Bawipa Jesuh a dungthluntu pawl a hruai, dil khat lam ral kan feh ding a ti. Cule kan Bawipa it thak ih tilet a hong tho ih dungthluntu pawl kha an mangbang tuk, kan thi thluh ngaingai ding an ti. Jesuh an von ṭhang ih, Bawipa, kan thi thluh ding, in run aw, kan thi hi na poi ti lo maw si? Jesuh ṭongmi hmaisa bik kha ziang ha, nan zumnak khuiah so? Jesuh na hmaisa bik a timi cu, nannih tilet tisuar pawl dai uh a ti hlanah nan zumnak khuiah so? Himi zawnte ah leilung tlunah hin Pathian in harsatnak tong lo dingah in thlah lo. Asinain harsatnak lakah in umpi ti hi kan feng ih mi tam tak hrangah ruahsannak phurtu dingah Pathian in thlah ti si. Kan Bawipa in tufang kan tonmi le kan kiangkap ih thil thlengmi thawi pehpar uh ah teh, nan zumnak khuiah so in ti ve kem? Pathian parah ziangtluk kan ṭhum aw ih Pathian rinsannak ziangtluk kan nei ih kanmah ih cahnak parah si loin kan biakmi Pathian ih ruangah kan cangvaih le kan nundan ah ziangti vekin kan um. Pathian in in zoh ding ih, e khai, amah cu pate takte si nain, nufate takte si nain, i rinsannak hi a va nasa ve, in ti ding maw? Anih cu a hmang aw zet nain kawhhran khalah hruaitu, keimah khal telin maw kan zaten a si ko nain, ya, i rinsannak pakhat hman ka hmu si lo. Pawnlangpi men si, thuphanpi si in ti pang kem. A ngaingai tein ti le harsatnak thlisia a hlan caan si, Pathian in kan nun hi in zoh ṭheu. Samibuai timi hi a ngaingai tein ti le a ol tuk a suak dah lo. A har zet ṭheu si. Harsatnak thlisia a hlan caan ih kan lungput, kan nun, Pathian lam ih kan nun dan hi Bawipa in a thupi ter zet si. Khuiah so nan zumnak a um? Leilung tlun mi in ruahsannak an hnauh rero lai ah ruahsannak a nei lo tu hnenah kannih in caan ṭha kan la ding ih Pathian thu thazaang kan pe ding. Tui boruak kiangkap tla hi rundamnak thuthang ṭha simnak caan ṭha si. Zumtu zum lo tu hnenah a ṭong thiam, a sim thiam thiam in Pathian in kan hrangah caan sung a umsak si. Va cibai le naite ti a ṭul lo, ziangah ti len mi pakhat ih nunnak ah thleng thei ve lo a si ruangah mi an sang, harsatnak lakah an thinlung sang kha an um aw si. Caan remcang tak si. Le ka von feh pek ti ding. Cang 6nak kan zoh tikah miphun pawl an tuk a sum, uknak ram pawl an hnin ṭheh. Pathian in a aw a suah ih leilung pumpi cu a ziam ṭheh. Cungnungbik Bawipa cu kan hnenah a um, Jakob ih Pathian cu kan beunak lungpi a si. Kan zoh a si len, himi hi Korah ih fale pawl hin Pathian ih minung pawl hi Pathian a thei lotu, keh le vor ih a ummi Pathian dung bia lotu pawl in nasa tukin an rak do ih cumi ih san ah an mit rori in Pathian ih runnak, Pathian ih aw a suahnak thu an hmu tla a si thei. A si lo hmanah Baibal thiam hrekkhat cun Sam 46 cang 4 ihsin hinah cang 10 tiang khi ni neta ih thil thleng dingmi Baibal a rak sim khawhnak a si. Cumi ah Jesuh cu ziangkim tlunah Pathian cu a rat salnak ah Thupuan bung 19 lam kan zoh si len a ka ihsi in a ti, namsau vek a suak ding i, cumi a huham thil ti theinak in amah a duh lotu, a dodaltu zate khal a neh thluh ding, tiah a ti. Himi hin khatlam ah caan neta kan Bawipa ih rat salnak ding i, Jesuh Khrih tuihsun ni ah ziang ih a siar lotu leilung tlun miphun zate khal Pathian in a neh thluh ding le a huham a aw ih a daihternak ding thu a si ti tlang sim. Cumi karlak te ah tuizan ah ka run sim duhmi cu ziang ha ti si le, tu lawng a si lo, kan tong deuh deuh ding. Tu vek harsatnak hi. Himi hi tui natnak kan tonmi hi rongdam in hlo thluh in um nawn lo khal sehla, rei lo te ah nat dang a rong suak ve ding. Ziang ruangah ti ven, leilung tlun caan nek ah kan um. Cu vek caan ah Pathian fale pawl in tuah dingmi pahnih kan nei. A pakhatnak ah kan nunnak in lei in ruttu Pathian a si. Solomon in hi hmuahhmuah ih tlunah thil pakhat lawng a thupi. Cumi cu Pathian ṭihzah le a thupek thlun a si. Saam 91 cang 14nak ah Bawipa in amah a duhtu pawl cu a run hai ih, keimah hi Bawipa ka si ti i theitu pawl cu ka humhim, tiah a ti. Ruah tuihsun ni hi kan zumnak Pathian kan theihnak a tak rori ih kan hmansuah caan si. Pathian minung kan sinak kha kan phuansuah caan si. Dai kei kan relnak a si, kei cu Pathian fa ka si. Pathian in a duhdawtmi le Jesuh Khrih thisen a kholhfaimi ka si. Curuangah ka thlennak cincin hi Pathian ih humhimnak hnuai ah ti Pathian ih huham kha kan phuansuah, kan ausuahnak caan si. Voi tampi cu kan va fehnak le kan thlennak ah Pathian fa si ko nain kan relh sawn so ko. Korah fale pawl cun Pathian cu kan beunak le kan thazaang, harsat caan ah cak lo in bawmtu ti an ausuak ih, an saksuak ih, an nunnak ah an phuansuak tumto si. Tuihsun ah a thupi zet so ko. Na fehnak, na thlennak kipah Joshua hnenah na pal cincin na ram ti Pathian a ti vekin, Pathian fa ka si, hi natnak thu thawi pehpar aw khalah phuan tumto mei ding si. Pathian fa hniang ka si, a thisen ih leimi ka si. Pathian a lungawi zet. Kannih cu voi tampi cu Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih zaangfahnak le lamhruainak cu kan thei ko nain kan nunnak ah kan phuansuak ngam lo. Pathian tla hi Bawipa ka lo duh, Bawipa ka lo ngaina kan ti ṭheu nain voi tampi cu Pathian ka lo duh, ka lo ngaina kan tinak in Pathian in hnaberek a thleng ban lo si ke maw ti ka ruat. Mizo speaker pakhat in tlangval pakhat rel thiam deuh mei thu a rak simmi ka vun mang, ka vun lo ruah ta ding. Cu tlangval cu rel hi thiam tuk ti si. A fala hnenah ca kuat. Va ṭuan ih dan takah kei ka lo duhnak cu van ti a si ti vek tluk si ko ding. Ka lo ngai tuk lo, hmu loin ka um thei lo. Tuihsun sun ni hnok nangmah ka lo ruat. Na aw theih ka cak tuk. Lo hmuh lo ton ka cak tuk, ka lo ngai tuk. Ca a vun kuat ih a cakuat a netnak ah ka lo duh tuk, na tel loin ka nung thei lo, lo ton ka cak tuk, a ti a catawpnak te a nganmi cu tuizan ruah a sur lo a si le ka lo leng ding. Ka lo duh tuk, lo tong loin ka um thei lo a ti nain ruah a sur le sur loin cu a nunnak kha a va len ding le ding lo kha a kham ban lai ti si. Voi hnih khat cu kan nun hi cu vek a si men ke maw ti ka ruat ṭheu. Kan ka le kan nun cun Bawipa kan duh kan ti nain kan thinlung taktak hi Pathian duhnak le pehzomnak hi mi tampi ah cun tu tahṭhimnak ka run rel vek fang hi kan si men ke maw ti ka ruat ṭheu. Ruangah tu vek caan ah na thinlung le na ruahnak kilkhawi ṭha awla kan nunnak, kan kezim ihsin kan luthlung zim tiang par ih thunei thluhtu le in leitu Pathian sa maw la. Pathian ringhlel lo in, amai lungawi zawng ha hawl in nitin ruat awla. Inn lamah thlacamnak tla si men ding, sungkuai caan hman khawm caan tla si men ding, Pathian thu ih sem awlawk caan tla si men ding. Cuvek tla kan hmang a si le cu a ṭha zet ding. Hmun hrekkhat hrawng tla an pit. Nidang ih sang ih thlacam hmang dah lem lo, Pathian thu rundamnak sim aw dah lem lo pawl tla tu hi caan ṭha kan lak caan tla si men ding. Pathian hlat zet pawl tla in Pathian kan naih caan tla si men ding. Cuvek tla a si ahhin cun tui natnak tla kan hrangah camsiatnak si lo, thluasuah a cang deuh ding si. Curuangah Pathian kan zoh ding ih, in runtu Pathian lungawinak kan hawl ding ih, amah kan ṭihzah ding ih, cumi kha a tak rori ih Pathian humhimnak kan conak ding hrang ih a thupi mi a si. A pahnihnak ah le a netabik ah himi thawi pehpar ka sim duhmi cu Matthai bung 22 cang 35nak ah lei le van an hloral ding, asinain ka thu cu a siatral dah lo ding. Himnak taktak timi cu khuitawk ah a um ti si le Pathian thu sungah a si. Pathian in a thu hi a ṭan em em ih, hivek harsatnak buainak kan ton caan ah thuksin in Pathian thu kan buaipi kei uh. Kan ṭhumawknak ding le kan thazaang laknak khal leilung tlun thu le hla men si loin Pathian thu si hram seh. Hivek caan ah Pathian thu ah kan kir kei uh. Ziangahtile Saam 56nak cang 3nak ah cun, "Ṭihphannak ka neih tikah maw ziangkim ti thei Bawipa, nangmah ka lo rinsan," tiah Saam cangantu in a ti. John bung 14 cang 27nak khalah, "Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek, leilung ih pek vekin ka lo pe a si lo. Donhar le vansang in um hlah uh, nan thin khal phang hlah uh," tiah a ti. Cuvek cekci in Saam 46 cang 8nak ihsin kan zoh a si le, cuti vekin Bawipa ih lamah kan thinlung kan ret a si le, hitawkah ra uh, Bawipa a tuahmi hi a ti. Zohhnik uh, leilung tlun ih thil a siatsuah thei zia hi, leilung pumpi ah ral a daihter, li pawl a khiak ṭheh, fei pawl a sattan ṭheh ih, ralphaw pawl mei in a ur ṭheh. Amah in, "Nan do awknak cu bang thlang uh. Keimah hi Pathian ka si kha thei uh. Miphun hmuahhmuah tlunah bawi bik ka si ih, leilung pumpi tlun khalah bawi bik ka si thotho," tiah a ti. Cungnungbik Bawipa cu kan hnenah a um, Jakob ih Pathian cu kan beunak lungpi a si. Curuangah a netnak ah leilung tlunah ṭhumawknak tlak zianghman a um lo. Minung lamdan ih kan ralrin tawk thei tawk ih kan ralring kan ti hmanah cu khal cu kan himnak ah a tawk cuang lo. Ruangah kan himnak, kan taksa, thinlung, thlarau himnak taktak hi amah Pathian a um ih, cuih Pathian cu kan zoh ding ih, cuih Pathian parah kan ṭhum aw ding ih, cuih Pathian cu kan naih deuhdeuh ding ih, a thu sungah kan lut deuhdeuh ding ih, culen Pathian ih theihpinak hnuai ah ziangvek kan parah a thleng a si khalle in, sunglam ah hahdam tak ih pomthiamnak kan nei ding. Ziangvek thil a ra thleng a si khalle in, a thupimi cu kan tonmi ziangkim ih amen thei nun kha si. Kan amen thei thluh a si ahhin cun Bawipa in hruainak ah leilung tlunah a har tuk timi hi a um lo. Amah lawngte cu ziang ruangah mi tampi kan amen thei lo ti si len Pathian kan hngak nun a si. Ruangah Pathian thu sungah beunak hawl in amah Pathian sawn ah kan thlunut sinsin ding ih, cumi ihsin in humhimtu Pathian kha kan aiawh in kan hrangah a cangvai ding ih, kannih a sunlawinak ah nasa sin in kan hmang ding a si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuahnak pek sak hram seh. Amen.